Николай Винокуров Урсун Бастакы көҕөн кэпсээн Киэҥ күөл эбэ сыһыытын соҕуруу өттө Хаар ууллубут, кус кэлбит кэмэ. Тараҕайдар өтөхтөрө. Балаҕан, ампаар, тэйиччи хотон бааллар. Тараҕайдар урут сэниэ ыал эбиттэр. Ампаарга араас мал-сал, ыһыах иһитэ, улахан олгуй, үрүҥ көмүс сирэйдээх ыҥыыр уонна муодаргыам иһин сиэдэрэй куормалаах, куорсуннаах үрдүк бэргэһэлээх, үрүҥ ыстааннаах ыраахтааҕы саллааттара эрчиллэ сылдьар обуойдара элбэх этэ. Ол быыһыгар аҕыйах тимир хапкаан баарын мин сааһыары туллукка туттубутум. Аны аллараа аппа уутугар саҥа кэлбит чөкчөҥөлөрү бултаһаары уура сытыарарым. Быйыл үһүс кылааһы бүтэрбит бөтөс этим. Дьэ, биир күн садырыын уутун атах сыгынньах кэһэн, хапкааннарбын иитэргэ сананным. Чөкчөҥө элбэхтик түһэр дулҕатын төбөтүгэр соруйан оҥорбут курдук куоһахха бастыҥ хапкааммын отунан сабан кичэйэн ииттим. Атыттарын ууга быраҕыллыбыт маска бадараан боллоҕор уурталаатым. Отунан, ньамаҕынан саптым. Барыларын бэрээдьинэ быаларынан мастарга, чороохторго баайталаатым. Олору бадарааҥҥа батара астым. Нөҥүө күн эрдэ туран аппабар сүүрдүм. Арай көрбүтүм, уу ортотугар саһархайдыҥы тумустаах, кыһыллыҥы атахтаах, көҕөрүмтүйэр баттахтаах, чөкчөҥөҕө холооно суох улахан көтөр тиэрэ мөтөйөн сытар. Мин харса суох ууну кэһэн күрүлэтэн тиийэн, үрүҥ биһилэхтээх уһун моонньуттан харбаатым. Били мин дулҕа төбөтүгэр ииппит хапкааммын быалары-мастары соһо сылдьыбыт. Итиччэ улахан эрээри хапкааным чороох маһын сулбу тардан баран хайдах көтүтэн илдьибэккэ өлбүтүн муодарҕаатым. Уу уҥуор сонос тииккэ уйалаах сымыыт баттыы сытар тураах була охсон, иһин орообут, очоҕоһун субуйбут. Арыый хойутаабытым буоллар адьас да мэлитиэ эбит. Бастакы бөдөҥ сиэдэрэйкээн булпун хапкааннары, майырдары соспутунан ууттан тахсан балаҕаҥҥа тэбинним. Халҕаны аһа баттаат, «Ийээ, хаас, хаас!» диэбитинэн көтөн түстүм. Ийэм хаҥас диэки тугу эрэ гына сылдьан соһуйан, «Оо, оҕом булдун көрбөккүт, атыыр көҕөн бэрийэр бэрдин бултаабыт дии» диэтэ үөрбүт-көппүт быһыынан. Онтон таайым кэргэнэ Боккуойа «Ыы, мантыккын сиэҥ сиэбит, очоҕоһо субулла сылдьар, анньыы» диэн сөбүлээбэтэҕин биллэрдэ. Таайым дьиэҕэ суоҕа. Мин курус гынным быһыылаах, ону алы гынардыы ийэм «Оҕом бастакы дьоһун булдун, кэбис, Киэһэ бэйэм сууйан-сотон буһарыам, иһэ ороммута туох буолуой?» диэбитинэн куспун халкаантан арааран хаҥас диэки илдьэн кэбистэ. «Хата, күөс быстыҥа буолуо» диэтэ миигин уоскутардыы. «Бар, ыстааҥҥын ыган күрүөҕэ ыйаа, эргэҕин ампаартан булан кэт» Ийэм илийбиппин, тоҥмуппун аһына көрөн, эбэн эттэ. Таайын устар атахха дугда тутта барбыта. Сотору кус айах буолуохпут. Ирэ таарыйа онно сүүр. Бу лэппиэскэтэ илт, өйүөтэ суох барбыта. Сэрэн, Нэгэргэ үрэҕин муостатынан туора, ууга түһээйэххиний, үрэх уутун киллэрэн эрдэҕэ. Таһырдьа ойдум. Ыстааммын ыган күрүөҕэ биллэҕэ бырахтым, эргэ ыстааммын булан кэттим. Ийэм таһааран биэрбит саппыйалаах лэппиэскэтин ыллым да, устар атахха балачча тэйиччи көлүччэҕэ ыстанным. Таайым дугдатын бүтэрэн отунан бүрүйэ сырыттаҕына аҕылаан-мэҥилээн тиийдим. Соһуйда: «Бөрө, соҕотоҕун кэллиҥ дуо?» диэтэ. «Соҕотоҕун, таай, мин бултуйдум». «Тугу?» «Көҕөн, атыыр көҕөн үһү», омуннура эттим. «Бай, дьэ, куолахсын да куолахсын, миигин баһыйбыккын дии» Таайым үөрэн, от күөҕэ харахтара уратытык мичилийдилэр. Оттон мин булчут киһи үгэһинэн боччумнук тутта сатыыбын. Көр, итинник бастакы көҕөммүн чөкчөҥөҕө ииппит хапкааммыттан ылан, соһуччу бултуйан турабын.